Taux huaav ndoqc hlen daaih loh, muoz-doic aac. Maaih mbiauz loh. Aengx mbatc nzunc mbiauz mangc gaax. Tiux jienv daaih saangv norm dorngx yiem. Hello, faaux gaeng nzunc. Mbungx mbungx mbienv mbienv nyei. Benx deix yiem deix bieiv, jungh joih joih. Siau naaiv, naaiv mbatc maaih diqv dien gaeng aqv, mbatc dangh nzengc liuz nzuonx aqv. Tov jiex, fomx fomx nyei oc, mbuo muoz-doic aac. Jiex fomx fomx nyei, tov ziux. Naaiv dunh jienv naaiv. Horpc aqv. Mangc, zoix diux norm dorngx naaiv nyei dorngx lorqc. Gorngv nyei dorngx lorqc, mv zeiz mv zeiz lorqc, janx nyei dorngx baac yie loc yiem naaiv oc. Longc nduqc kuv diux mbatc ndaangc gaax, dangh gorngv mv nyanc ninh daaih an i kuv. Naaiv wuom se faaux aqv. Wuom miev zongc mv gaengh faaux hlang oc naaiv. Naaiv nor, deix janx naaiv duqv nyanc qieqv fai mv duqv ni. Deix janx gengh damv hlo deix faaux guaix jouh nzengc. Ok, jai kuv daaih zorqv yie mangc gaax. Ga'haih hnangv nor, mbatc nzengc i kuv diux liuz mbuo longx hnyouv aqv. Jangx gorngv yie zoux damv hlo nor, aengx duqv yietc nzunc ticket nyei mv bei loh. Janx buatc janx daaih oc, ih hnoi naaiv, duqv ninh mbuo deix duqv fai mv duqv yaac mv bei hiuv oc. Faaux jienv kuv zoi jienv mangc gaax. Janx biaux nzengc aqv, janx. Leiz-baaix hnoi la'gorngv janx ตำรวจ mv daaih nor, janx ตำรวจ camv deix oc. Norm dorngx naaiv gorngv mbuo daaih mbatc liuz mv duqv yaac longx hnyouv lorqc. Hitv dangh wuom faaux longx nyei liuz, ninh nyanc naaiv oc. Daaih naaiv zuov jienv mangc gaax. Nyanc nyei loh. Nyanc nyei. Baeng seix deix maah. Mv lo lorqc. Mv lo. Baac dauh dauh guaih, guaih longc aqv. Longc jienv hitv deix dangh duqv samx dauh deix nor, zorqv gaengh guangc. Do you have an extra small hook? A spare small hook? What? A hook? Oh, the one? This one? Oh, you need the hook? No, I need the red worm. The red worm? Oh, you're using red worm? Yeah. Can I try one? Yeah, it's another one. Oh, yeah, you can. I'll come down there. Okay, I'll give you three. Thank you. Yeah, you're welcome. No problem. Mbatc mbiauh muoz-doic. Hitv dangh wuom faaux hlang deix nor, nyanc aqv. Cuotv jienv dangh wuom faaux hlang deix maaih zoih. Mangc mbiauz. Dongh i nzunc yaac siou mv duqv. Duqv nyei loh. Suiv jienv mangc gaax. Duih loh, bungx dauh duqv dauh. Mv dauh se aengx gauh hlo diqv dien. Zorqv dauh faix zoux guangc mingh, aengx duqv dauh gauh hlo diqv dien. Mbuo mangc gaax, leiz-baaix hnoi, se gorngv hungh hec mienh buangv nzengc ndoqv hlen. Sieqv dorn houh saeng yaac daaih mbatc mbiauh nzengc aqv. Se jangx maaih dauh janx-dorn-muoc daaih nyei, duqv maaih deix duqv jekv fai mv duqv yaac mv hiuv aqv. Gorngv mv duqv nor daaih weic ninh mbuo nyei maengc longx haic aqv oc. Muoz-doic gorngv maiv janx daaih nor janx daaih nyei oc. Mangc gaax jiex naaic mienh camv gau. Zuqc gorngv oc. Mbiauz diuv loh. Nyanc taux ndortv ndiqv ndoqv maah. Dangh wuom faaux hlang diqv, hlang wuom faaux hlang liuz, faaux taux 3 feet hlang liuz ninh ga'naaiv ndatc ndatc nyei. Yiem nyei beiv lorqc deix mbiauz. Se daaih. Ninh tov diuh mienh. Mangc gaax oc. Mbiauz daaih yiem nyei benx daaih mbiauz. Siau. Nyanc ga'ndiev norm nyei. Kuangx longx gaengh deix gaax. Kuangx longx gaengh deix, mangc zoux hnyouv ndau nyei zuov. Faix dingc aqv. Bungx aqv, mv longc aqv, mv dauh aqv. Longc hlo hnangv fai mv longc aqv. Duqv mbiauz loh. Duqv dungx kuv nyungc ov naaiv yaauc gau aqv. Faaux guaix jiu mingh mbatc, tong jienv mienh mv benx mbatc. Ih hnoi yie mingh mbatc gau mbiauz dorh gau saeng-eix aqv. Mv duqv niaa, mbatc gau gaeng yaac nzengc aqv orqc, caux nzuonx aqv, mv duqv mbatc aqv. Duqv nduqc biaa dauh hnangv. Duqv daaih gaux zong fanh ziu nyei lorqc. Zoux mbiauz sen yaac gaux nyanc nyei oc. Yaac nyei, naaiv yietc hnoi hnangv yietc hnoi ov, mbuo muoz-doic, meih gorngv mbatc mbiauz hnangv nor nor maah. Mba'hnoi mingh nzueic duqv camv nyei oc, nzueic mingh gau. Bun bun ndiev faaux horpc hnangv, yaac mv maaih gaeng aqv, gaeng yaac nzengc aqv. Dingc yaac daaih hnangv haih aqv nzuonx aqv. Ok, hnangv nor buangh mbuo muoz-doic oc. Dingc naaiv mingh sai yie mingh aengx mbatc jiex oc. Mbatc jiex gaax. Janx nyei เดือน 11 วันที่ 10 ih hnoi aqv. Buatc nzueic nyei orqc, se buangh naaiv. O, mbuo muoz-doic aac, ih hnoi yie mingh mbatc gau mv duqv mbiauz aac. Yie duqv nduqc biaa dauh hnangv. Ih zanc naaiv nyei dorn ninh mbuo mingh mbatc, ninh mbuo ganh mbatc ganh norm dorngx oc. Yie bun ndiev mbatc gau wuov wuom faaux mbiauz nyanc aqv, nyei gaeng yaac nzengc aqv. Yie daaih mv mbatc mv duqv, duqv nduqc biaa dauh yie dorh nzuonx daaih. Naaiv nyei dorn mbatc daaih ninh hliangv zoux ziangx nzengc daaih loh. Mbuo hnangv nor hliangv fai, yie mbuo hnangv nor hliangv daaih zorqv daaih zin daaih, zorqv saux jieh funx ziuh torng kuv haic oc, muoz-doic aac. Zorqv wuov jaax-maengv funx ziuh caux jienv nor ndaangh ndaang nor, maaih mueiz haic oc. Se gengh zingh mbuo muoz-doic mangc. Nyei dorn faix ninh mbuo yaac longc oc, yie mv longc faix aac, yie longc hlo nyei. Yie longc naaiv buo ndoqv faaux maengx, nduqc maaih i ndoqv nyei ba'ziex nzauz nzengc, nzauz njang nzengc, yie mv nzauz hnangv nor. Gorngv yie lomh i ndoqv buo ndoqv yaac longc nyei nor, lomh mbu'ndongx nyei longc nor se daaih duqv ziepc dauh mv bei lorqc, yie daaih mv longc oc. Hnangv nor. Hello, yie mbuo zin mbiauz daaih zoux mbiauz cen, dorh deix zoux cen, dorh deix daaih zorqv ga'ndang qiuv jienv zaaix nyanc aqv. Naaiv mbiauz dorn hnangv deix naaiv yie mbuo zin faauv nyei daaih. Nzauv yaac naaiv yie zin daaih yie zouv fanh ziuh torng deix naaiv. Yie zouv fanh ziuh torng mbiaatc mbiaatc nyei, kuv dingc aqv, caux jienv jieh oc. Deix naaiv. Hello, muoz-doic aac, yie mbuo hnangv nor zoux nyanc aqv. Jaax yie mbuo zinh daaih wuov, caux maaih deix nyei gaax yie mbuo zoux daaih gaax caux jienv mbuo nyanc oc. Ih muonz naaiv gengh nyei dorn loz ninh hnangv naaiv zoux liuz yie daaih yie zinh wuov deix daaih yie zouv fanh ziuc torng an jienv jiex nyei oc. Nyam nyam nyam, okay, thank you. Tear it out.